Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 8, ga baw, hka hkyet wa ai lam. Shaloi, Karai Kasang gaw Noa hte shi hte rau sanghpaw li hta rawng ai ashu ashan mahkra hte yam nga yawng hpe dum wu ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw ga ntsa e nbung shabung dat wu ai rai nna, hka hpungtum ni sim mat ma ai. Sung ai hka htung hka hku ni hte lamu na hku wawt hku ni hpe pat kau wu ai rai nna, lamu marang htu ai mung hpawng mat ai. Shaloi, dai hka gaw ga ntsa na lui hkrai lui mat wa nna, 150 ya rai yang, ga ntsa na yawm mat wa ai. Dai sanghpaw li mung shata 7 ngu na a nhtoi 17 ya hta Ararat ngu ai bum ga e mara nga ai. Dai hka gaw shata 10 du hkra yawm hkrai yawm mat wa nna, shata 10 ngu na a praw 1 ya hta bum pungding ni dawng pru wa ai. Ya, nhtoi 40 ya lai jang, Noa gaw shi shachyaw ai sanghpaw li a hku wawt chyinghka hpaw wu ai rai nna, u hka hpe dat dat wu ai. Dai u hka gaw ga ntsa e hka hkyet mat ai nhtoi du hkra, apyen kahkrang hkawm nga ai. Ga ntsa e hka tang wa ai, n tang wa ai, chye lu hkra, hkrudu hpe mung dat dat yu wu ai. Ga ntsa ting e hka naw ing nga ai majaw, hkrudu gaw shi a lagaw hte dungsa na shara n mu wu ai rai nna, dai sanghpaw li de Noa gaw bai nhtang wa ai. Noa mung lata ladawn nna, hkrudu hpe hkap jum la nhtawm, sanghpaw li kata de jashawn la wu ai. Dai kaw nna 7 ya du hkra shi naw la nga nhtawm, hkrudu hpe sanghpaw li na bai dat dat wu ai. Dai hkrudu gaw shana e shi kaw bai wa ai rai nna, yu u, shi a n-gup hta san lum lap katsing di makrang da wu ai. Dai rai nna, ga ntsa e hka tang wa sai gaw, Noa chye wu ai. Rai timung, 7 ya naw bai la nga nna, dai hkrudu hpe bai dat dat wu ai. Dai hkrudu chyawm gaw, shi hpang de bai n wa ai nga mat sai. Shaloi, 601 ning na shawng shata a praw 1 ya hta, ga ntsa na hka hpungtung ni hkyet mat wa sai. Dai rai nna, Noa gaw sanghpaw li a magap hpaw kau nna mada yu wu yang, yu u, aga gaw nnan kang wa nga ai mu wu ai. Shata 2 ngu na a 27 ya hta aga gaw hkraw kang mat nga sai. Shaloi, Karai Kasang Noa hpe tsun wu ai gaw, nang hte na a madu jan mung, na a shadang sha ni hte na a nnam ni mung, dai sanghpaw li hta na pru wa mu. Nang hte rau nga ai nsoi nsa rawng ai, dusat dumyeng amyu shagu hta na, a-u hte yam nga hpe mung, ga ntsa e gumrawt hkawm ai baw mahkra hpe mung, nang hte rau shapraw u. Dai ni gaw ga ntsa e sanawn sanang rai wa hkra, mayat maya wa nna law htam wa mu ga, ngu wu ai. Dai rai nna, Noa hte shi a shadang sha ni mung, shi a madu jan hte kanam ni mung pru wa ma ai. Ga ntsa e shamu shamawt chye ai dusat dumyeng yawng mayawng, gumrawt hkawm ai baw yawng mayawng, u yawng mayawng hte mung, tinang a amyu hte tinang dai sanghpaw li hta na pru wa ma ai. Ga baw, Noa hkungga nawng ai lam. Shaloi, Noa gaw Yehowa a matu tawn hkungri galaw nhtawm, seng ai yam nga amyu shagu hta na hte, seng ai u amyu shagu hta na lata la nna, dai tawn hkungri ntsa e wan nat hkungga nawng wu ai. Yehowa mung dai manam pyaw ai sangau hkap manam la wu ai. Dai rai nna, Yehowa gaw, ginding aga hpe shinggyim masha ni a majaw hpang de ngai dagam kau na ni ai n rai. Kaning rai nme law, shi a kraw lawang na myit mang gaw, kaji kaw nna n shawp nga lu ai. Dai hta kaga, ya e, hkrung mahkrung hte hpe ngai jahten mawoi ai zawn, hpang de galoi mung ngai bai jahten na ni ai n rai. Ginding aga gaw naw pra nga a dingsa, nli dat ai aten hte, mam shu la ai aten, kashung ai hte kahtet ai, nshung ta hte nlum ta, shani hte shana, n htum n wai na sai, nga nna shi a kraw lawang e tsun nga ai.